Cordial saludo, respetados jurados. Mi nombre es John Jairo Ortiz y a continuación expondré el resultado de mi trabajo de investigación titulado Merlin Beer ED en una secuencia didáctica como herramienta pedagógica para el aprendizaje sobre las aves locales en estudiantes de grado noveno de la institución educativa El Quebrado Once de las Delicias de Río Blanco, Tolima. A modo de introducción, Colombia es un país megadiverso y ocupa el primer puesto de mayor número de especies de aves en el mundo. De ahí, pues la decisión de tomar este grupo taxonómico para mi investigación en educación ambiental. Y pues mencionar que las aves son muy importantes en los ecosistemas porque cumplen roles como la polinización, la dispersión de semillas y el control de plagas, lo cual pues va a permitir tener un equilibrio en los ecosistemas y sabemos que los ecosistemas son los que pues proveen también todos los servicios básicos para la subsistencia de la vida. Planteamiento del problema, pues hay una desconexión y un desconocimiento de la biodiversidad local. La pérdida de la biodiversidad en el país pues cada día es más por diferentes aspectos como la sobreexplotación de recursos naturales, la agricultura intensiva, ganadería intensiva, deforestación, caza y pues también el estudio de la educación ambiental y de la biodiversidad exactamente también se emplea todavía con métodos tradicionales y no se da la posibilidad de que los estudiantes conecten con su ambiente, ¿sí? Justamente lo que busca este trabajo es eso, es que los estudiantes tengan una conexión emocional con la naturaleza a partir pues, del estudio de las aves. También pues se ha utilizado los recursos digitales en la educación ambiental, pero no se ha explorado ampliamente en el estudio de las aves. Y pues este trabajo plantea la siguiente pregunta: ¿cómo el uso de la herramienta pedagógica Merlin Beer ED puede ayudar a mejorar el aprendizaje sobre las aves locales en estudiantes de grado noveno de la institución educativa El Quebrado, sede de Las Delicias de Río Blanco, Tolima? Antecedentes. Pues a nivel de educación ambiental, la pedagogía del ambiente se empezó a desarrollar en 1960, esto en respuesta al modelo extractivista que se vivía en ese momento, y también se empezaron a gestar algunos espacios intergubernamentales con el fin, pues, de dar tratamiento a este tema. Entonces, a partir de 1975 en adelante se empezaron a desarrollar diferentes conferencias internacionales y gubernamentales con el fin de apuntar hacia un desarrollo más sostenible de las naciones. Ya se desarrollaron actualmente unas más contemporáneas a partir del 2002 que buscan básicamente lo mismo. En esta, pues las naciones se comprometen o se han comprometido en el papel a llevar un desarrollo de sus actividades o de sus sociedades de manera más sostenible con el ambiente, generando en sus habitantes conciencia, conocimiento, actitudes, capacidad de evaluación y participación en los temas ambientales. Pues todo esto obviamente en el marco de la educación ambiental. Ya en cuanto a antecedentes de las TIC, pues antes de los años 90 básicamente eran ayudas audiovisuales, videos, documentales, diapositivas, imágenes, ¿cierto? Ya después de la década del 2000, con la aparición de los computadores, entonces se empiezan a desarrollar software informáticos relacionados con la educación ambiental. Ya a partir de la década del 2000, pues se desarrolló el Internet, ya hay blogs, wits, redes sociales que permiten abordar estos temas ambientales. También se crean plataformas educativas en línea como el Moodle o el Blackboard, que ya tienen cursos enteros curriculares de educación ambiental con diferentes herramientas. También se desarrollan en esta década simulaciones y juegos educativos relacionados con el ambiente. Ya en la década del 2010, pues tenemos los dispositivos móviles inteligentes que nos permiten también acceder a cualquier tipo de información ambiental en cualquier momento, en cualquier lugar. También se desarrollan la realidad aumentada y la realidad virtual, colocando escenarios también ambientales, de problemáticas ambientales, donde los estudiantes también pueden tomar decisiones frente a ellos. Y ya en la década del 2020, pues se desarrolla la inteligencia artificial, los big data y los análisis de datos. Aquí cabe destacar que Merlin es un big data que recopila información a nivel mundial pues, de las aves. Y también se da educación ambiental en línea, que fue como ya, pues como una enseñanza que deja la pandemia de que se puede estudiar la virtualidad desde cualquier lugar. A nivel de educación ambiental y el estudio de las aves, pues se exploraron algunos proyectos como el de la Asociación Española de Educación Ambiental, la observación de aves como estrategia pedagógica y aprendiendo sobre las aves, una estrategia para el estudio de las ciencias naturales. Todos ellos, pues lo que buscan es
A lo que encontraron más bien fue que pues fueron muy atractivos, fueron muy llamativos para los estudiantes y pudieron comprender mejor el funcionamiento del ecosistema, de sus ecosistemas a partir de la observación de aves y también pudieron ser un poco más activos frente a las problemáticas ambientales que encontraban en su contexto. A nivel ya de objetivos, pues, se busca desarrollar una secuencia didáctica integrando el uso de Merlin, BERT y para promover para promover el aprendizaje en los estudiantes sobre las aves locales. Eso a nivel general. ¿Cómo vamos a hacer esto? Pues primero, en los objetivos específicos tenemos que se va a evaluar el conocimiento previo a los estudiantes mediante una prueba diagnóstica. A partir de ahí se focalizan unos aspectos sobre los cuales se quieren fortalecer y se diseña una secuencia didáctica utilizando la aplicación Merlin-BERT. El tercer objetivo es implementar esa secuencia didáctica diseñada. Y el cuarto, pues analizar el impacto de esta secuencia didáctica en el aprendizaje de los estudiantes sobre las aves locales. El enfoque de investigación, pues es un enfoque mixto. Considero que el enfoque cualitativo y cuantitativo permite tener una mayor robustez en los resultados de los hallazgos. En cuanto al tipo de investigación, es una investigación cuasi experimental. Se manipula una variable independiente y se mide una variable dependiente. Y los grupos no son conformados de manera aleatoria, sino que ya eran grupos intactos formados antes de iniciar el experimento, que en este caso son los estudiantes de grado 9. Modelo de investigación acción pedagógica, el cual busca evaluar el impacto de la secuencia en el conocimiento de los estudiantes sobre las aves. En este esquema tenemos resumido el diseño metodológico. Entonces, primero se realiza una prueba diagnóstica. Es una prueba escrita con preguntas abiertas donde se consulta a los estudiantes sobre su conocimiento previo acerca de las aves y se identifican los aspectos a fortalecer en los estudiantes. A partir de eso, pues se diseña una secuencia didáctica incluyendo Merlin, BERT y pues teniendo en cuenta lo que se pretende fortalecer. En la fase 3 pues ya se implementa, se realiza o se ejecuta más bien la secuencia didáctica y al final pues se realiza una validación de la intervención. Se aplica una postprueba luego de la secuencia. También son preguntas abiertas que van en la misma línea de la prueba inicial, sino que pues ya es un poco más corta porque se focalizan los aspectos sobre los que se quisieron trabajar y se contrastan resultados. La población y muestra pues fueron 10 estudiantes de grado noveno, 3 de género masculino y 7 de género femenino, con edades entre 14 y 16 años. La técnica es instrumento para la recolección de datos, pues tenemos la preprueba y la postprueba, que eso fue para encontrar o evaluar más bien los conocimientos de los estudiantes sobre las aves locales. Y ya el diario de campo, pues que sí registró por parte del investigador todas las percepciones, las impresiones, las reflexiones frente al proceso. Las técnicas de análisis estadístico pues fueron básicamente el empleo de Microsoft Excel. Las respuestas que dieron los estudiantes en sus cuestionarios fueron tabuladas y organizadas en bases de datos y a partir de ahí se generaron unos gráficos circulares y se pudo realizar un análisis cuantitativo de los resultados. Ya bueno, ya entrando en los resultados del diagnóstico, pues encontramos algunas fortalezas. Pues la que consideré más importante fue el reconocimiento de la importancia de las aves. Ya un 42% de los estudiantes reconocen la importancia ambiental de las aves, sin embargo no mencionan por qué son importantes. Un 33% de las respuestas indican que son importantes en la dispersión de semillas. Un 17% indica que son importantes por su belleza y un 8% por sus cantos. Otra fortaleza que encontré fue que ellos mencionaron diferentes aspectos que querían aprender sobre las aves, entre ellos alimentación, evolución, la taxonomía, educación ambiental, distinción sobre especies, distinción sobre sexos, ecología, comportamiento, reproducción. Bueno, fueron varias cositas que ellos quisieron aprender y que pues afortunadamente la herramienta digital lo permite hacer de una manera mucho más interactiva. En cuanto a las debilidades, pues habían
brechas en el conocimiento sobre la migración. Los porcentajes más altos en esta pregunta no conocían el tema de la migración con un 27% y el otro 27% fueron respuestas cerradas. Otra de las debilidades fue que no se conocía también bien sobre la diferencia entre machos y hembras. Solamente un 20% indicaba que la coloración de los machos era más llamativa. De resto, pues las otras respuestas que están relacionadas más como con la etología del sexo, pues no tienen nada que ver con ese dimorfismo que se consultó. Otra de las debilidades fue que la mayoría de especies con las que ellas conviven son consideradas plagas, entonces lo que les decía es como esa aversión hacia lo silvestre. Sin embargo, se destacó la guacharaca hortalis colombiana, que es una especie endémica de nuestro país, es decir, que solamente la encontramos acá en Colombia, eh, porque decían que ella llegaba a sus cultivos de café a comerse los frutos. Entonces también era considerada una plaga. Ya en cuanto al diseño de la secuencia didáctica, pues se hicieron 4 sesiones. Una fue los fundamentos aviares, que fue la introducción. La segunda fue técnica de identificación aviar, ya eso fue como un primer acercamiento hacia la clasificación de las especies, pero aquí empleando medios en físico, como son las guías de aves de Colombia. Ya en la tercera sesión sí se introdujo la aplicación Merlin y ya ellos empezaron a familiarizarse más con la aplicación y el mismo ejercicio que estaban haciendo con los recursos en físico lo empezaron a realizar de manera mucho más fácil con la aplicación. Y ya al final pues se hizo como una práctica y una reflexión donde pues se miraron las especies que se encontraron y pues cómo se sintieron ellos durante el proceso. Entonces aquí tenemos los resultados dados por el diario de campo en la primera sesión, que fue como el primer acercamiento de ellos hacia el mundo de las aves. Ellos mostraron interés por las imágenes, por la fisiología de las especies, ¿sí? O de este grupo, participaron muy activamente. Muchos de los estudiantes ya tenían conocimiento, obviamente, porque son del campo, sobre ciertas especies, ¿sí? Eh, digamos como aspectos negativos, pues muchos estudiantes también presentaban como inseguridad, también tenían ideas erróneas de las aves y pues se busca profundizar ya como en un lenguaje más técnico también en la secuencia. En la sesión 2 los estudiantes básicamente tuvieron dificultades para identificar algunas especies. Lo que le digo, se utilizó fue un medio físico para la clasificación. Sin embargo, pues ya la salida al campo real, pues eso causó gran entusiasmo en los estudiantes y el observar las aves ya con binoculares así cerquita, pues eso generaba, digamos, como que cierta exaltación y cierta alegría en ellos. Eh, sí, obviamente ellos tenían también mayor interés por las especies de colores más llamativos o por las de los cantos más llamativos. Ya en la sesión 3 que ya sí fue cuando empezamos a utilizar la aplicación, los estudiantes se adaptaron rápidamente a la aplicación y mostraron gran entusiasmo al usarla. Pues obviamente ellos mantienen con su celular 24/7, es algo que les permitía llegar a la identificación de la especie mucho más rápido que como lo hacían con el medio físico y exploran fácilmente el contenido de la aplicación. Entonces aquí cómo funciona la aplicación, los estudiantes colocan la fecha en que se realiza el avistamiento, el lugar, eso va a tener mucho que ver pues, con el comportamiento de las aves en tema de migración, con la distribución de la especie a nivel altitudinal o regional. Ya después colocan el tamaño del ave, colocan 3 colores que les permite que les recibe la aplicación, 3 colores que tenía la especie, si no tiene 3 colores, pues el color que tenga. eh, ya luego el comportamiento de la especie y le arroja una serie de resultados relacionados con estas características que incluían los estudiantes. Muchas veces llegaban de una vez a la especie, pero muchas veces, como hay especies tan parecidas y que se distribuyen en el mismo lugar, entonces ellos tenían que entrar a mirar. Entonces, que el tamaño, que, bueno, algunos patrones de coloración ya más específicos, como las líneas
en las cejas o en su copete o en las barbillas. Muchas veces los cantos también son muy importantes para la identificación, entonces entraban a mirarle el tema de los cantos. Bueno, entonces fue muy enriquecedor esa tercera sesión con el uso de la aplicación. Y em, pues los estudiantes se sintieron ya en la última sesión de reflexión y eso, se sintieron muy a gusto. Tuvimos un nutrido listado de especies de aves para la región. eh, y seguimos trabajando después de continuar con ese trabajo. Seguimos realizando observación de aves a petición de ellos mismos, ¿no? Ellos son los que me pedían que pudiéramos hacer la observación. Entonces, eso pienso que fue lo más valioso que quedó de ese trabajo, y es que ellos quisieron seguir observando aves por voluntad propia. Entonces, aquí tenemos la evidencia entonces, de la primera sesión, como ellos empezaron a hablar de morfología, aspectos generales de las aves. Ya en la segunda sesión, pues la técnica de identificación de aves, entonces ahí vemos el uso de los binoculares, el uso de los libros de campo, las guías de campo en físico que les mencionaba. Y aquí en la tercera sesión, pues ya se introduce a Merlín, entonces lo que les decía, los colores, los tamaños, las formas, y ya pues la jornada de avistamiento que se desarrollaron y pues que ellos quisieron seguir haciendo después. En cuanto a los resultados y análisis de la postprueba, pues una fortaleza también fue ya el conocimiento morfológico y fisiológico. ¿Sí? Entonces ya ellos empezaron a hablar de algunas características que no habían mencionado antes, como fueron los huesos huecos de las aves, la presencia de la siringe, que es el órgano que les permite cantar, el sistema respiratorio de sus unidos, bueno, las alas, el pico, las plumas, eso ya lo tenían. El reconocimiento de especies locales, pues se notó un incremento en la capacidad de los estudiantes para identificar la variedad de especies avícolas en su entorno. Entonces ya podían identificar más número de especies. La comprensión ecológica, entonces inicialmente se hablaba solamente de dispersión de semillas. Ahorita el 50% habló de la polinización, otro 33% habló de esa capacidad bioindicadora de decidir cómo se encuentran los ecosistemas en su presencia o ausencia de cada una de las especies. Hablaron también de la alimentación de las aves herbívoras, entonces hablaron ya de la alimentación de semillas, de flores, de partes de plantas, de frutos. Un aspecto importante fue que reconocieron también y entendieron el fenómeno migratorio. Entonces los estudiantes en un 36% lo relacionaron básicamente con la búsqueda de alimento. También se dieron respuestas como búsqueda de refugio, búsqueda de recursos. Mencionaron de un 18% a la especie Elanoidis forficatus, que es una especie muy presente en la región, migratorio, y que ellos lo conocen como tijeret. Y pues aquí ya conclusión de la prueba, entonces lo que les decía inicialmente, ellos las primeras características que mencionaron fueron el vuelo, el canto, las alas, las plumas, el pico, las patas, los huevos que son coloridas, ubicación de ojos, características erradas incluyeron en ese momento. Ya después hablaron de aspectos morfológicos y fisiológicos más importantes, como lo mencioné hace un momento, los huesos huecos, la presencia del órgano para cantar que es la siringe, sistema respiratorio unido al sistema óseo, que es lo que les permite volar. La identificación de especies aviares, pues como les dije, también aumentó el mayor número de especies que identificaron en su momento. La importancia de las aves, pues como les mencioné, lo relacionaron básicamente con la función de dispersión de semillas. Aquí ya después de la postprueba lo relacionaron con la polinización y con su característica bioindicadora. Cómo proteger las aves también. Entonces, inicialmente han dicho que no talar, no quemar bosques, proteger su hábitat, no cazar, intención de protegerlas, ¿sí? La manifestaban. En este caso, pues ya hablaron de otros temas más importantes como no matarlas, cuidar el hábitat, que cuidar el hábitat es básicamente no talar, no quemar bosques, ¿cierto? No matarlas sería no cazar, y hablan de algo importante que es la educación comunitaria, que es lo que se busca hacer con ellos en adelante, ¿sí? Poder incluir eso en sus familias también, y quizás como un renglón también económico para la región en el tema de aviturismo, pues que es algo también que en los últimos años pues ha dado muchos resultados, sobre todo en estas zonas rurales.
El tema de migración, pues ya lo expliqué también inicialmente, no conocía muy bien, ya después relacionado en diferentes aspectos de por qué se presenta ese fenómeno de migración. Otra conclusión importante de la postprueba es que el caso de la guacharaca hortaliza colombiana que les mencioné es la especie endémica de nuestro país. Ya la reconocieron como una especie endémica y no como una especie de plaga como lo tenían de idea inicialmente. Bueno, en cuanto a la interpretación, pues la preprueba nos permitió diagnosticar a los estudiantes en el tema de las aves. La secuencia didáctica lo que buscó fue como esa experiencia vivencial relacionada con el uso de las tecnologías para identificar las aves. El diario de campo pues permitió tomar como todas esas reacciones y todas esas sensaciones que dejó la secuencia. Y al final la postprueba pues lo que buscó, lo que permitió fue medir el conocimiento adquirido por los estudiantes en los datos cualitativos del diario de campo, básicamente es lo que les digo. Los estudiantes mostraron mucho entusiasmo al punto de querer seguir observando aves después de haber terminado este proceso de investigación. Esto pues con qué se relaciona también con tener una mayor actitud o una actitud positiva frente a su entorno natural más inmediato, ¿sí? Entonces considero que la aplicación también combinadas con las diferentes actividades de la secuencia, como básicamente las salidas a campo, sí permitió que hubiera un aprendizaje activo y significativo en los estudiantes. Y pues esto no solamente permitió que ellos aprendieran de aves, sino algunas habilidades de observación, identificación, clasificación y uso de herramientas digitales con fines educativos que hasta el momento pues no había sido así. El diario de campo básicamente permitió obtener la reacción de los estudiantes en cada uno de los procesos, ¿sí? Y básicamente lo que permitió detectar fue como ese entusiasmo y esa exaltación que ellos tenían frente a la observación de aves directa y cercana con los binoculares. Eso considero que es como lo más relevante. Esto pues también va muy de la mano como es como el cambio de conciencia y la visión o la percepción que ellos tenían sobre la fauna silvestre y pues tener también una mayor conciencia y la importancia de la conservación de los hábitats que ellos mismos mencionaron, ¿sí? Se evidencia también cómo como el uso de la aplicación Merlin con las otras actividades que yo considero que la salida de campo fue muy significativa, fomentaron ese aprendizaje activo y ellos mismos como que autónomo por parte de ellos, ¿sí? Desarrollaban también habilidades tecnológicas relacionadas con los temas educativos porque pues ellos utilizan sus celulares para diferentes cosas menos para esto y pues obviamente desarrollan habilidades de observación, identificación y clasificación de especies de aves. Y pues se sugiere que Merlin es una herramienta poderosa para conectar a los estudiantes con su entorno natural y despertarle interés por la biodiversidad. En cuanto a las conclusiones del estudio, pues sí se evidenció una transformación en el conocimiento y en la comprensión de la avifauna local por parte de los estudiantes. Ellos en la prueba inicialmente mostraron algunas ideas erróneas o algunas debilidades frente al conocimiento de las aves. Sin embargo, la secuencia le permitió a los estudiantes explorar todas estas deficiencias, explorar los diferentes aspectos que ellos también habían mencionado, querían conocer de los estudios de las aves y permitieron comprender el comportamiento, la taxonomía y la función en los ecosistemas, ¿sí? El diario de campo pues permitió el monitoreo de estas sensaciones de los estudiantes y yo me quedo con eso que ya lo dije y es el que ellos quisieran seguir observando aves debido a ese entusiasmo vivenciado en esas jornadas de pajareo, ¿sí? En esas jornadas de campo. Y se evidenció también que en la secuencia didáctica tuvo un aspecto positivo en el aprendizaje de los estudiantes sobre las aves locales y el desarrollo de su conciencia ambiental. De la postprueba entonces se identifica también a nivel de conclusiones, pues que ellos tuvieron mayor conocimiento sobre las especies, las características de las aves y la importancia ecológica.
también mostraron un mayor interés en la protección del hábitat, eh, conocieron procesos o si entendieron procesos complejos como la migración, el dimorfismo sexual. eh, Algo muy importante fue lo que les mencioné de la especie endémica. Inicialmente fue reconocida como plaga, luego ya le dieron un valor endémico, un valor ecológico muy importante. Todo esto pues quiere decir que pues la secuencia didáctica de la mano después de la aplicación Merlin pues permitió un aprendizaje de los estudiantes sobre las aves locales, ¿sí? Y pues siento que la aplicación fortaleció o facilitó la identificación de las aves y esto hizo más atractivo el ejercicio. Nivel de impacto, pues obviamente todo el conocimiento que ellos tuvieron sobre aves, pero pues ese cambio de percepción de lo que era malo a lo que ya no es malo, ¿sí? Por desconocimiento y pues como el interés de ellos querer seguir observando aves, eso me pareció. Recomendaciones, seguir utilizando herramientas digitales para la educación. En este caso también se sugiere crear clubes de observación de aves para llevar ese mismo trabajo a todas las sedes de la institución y también generar alianzas estratégicas con organizaciones locales. En este caso pues sería como la alcaldía y Cortolima para la consecución de recursos, pues porque sabemos que los binoculares tampoco no son económicos. Listo. Agradezco su atención prestada. Muchas gracias.